Hi guys, this is me, your Waraynon, na nagsasabing, pag waray ka, waray ka daw upay. Is this true? So, sa yana ngani, ita-try ko na liwat mag-voice over. Kasi medyo na-miss ko na liwat mag-voice over. So, ipapakita ko na la an akon gawain didi sa balay. Actually, basic na gad ini san iba niyo nga nakikita liwat nga mga vlogger. Especially san mga mommies na mga content creator. So, diri na ak mag-expect nga kitaon ini niyo full video. Tungod san kadamo na yana nga mga content creator na mga mommies. So, bagan, siring pa, bagan, kuto na la ak didto sa ira. And an akon gin-una paglimpyo adi nga multiplier basket. So, napalit ko la ini siya sa TikTok. Mga 500 plus. Maupay ini siya butangan san mga product. Labi na gud kun an iyo mga product dida or mga something nga nagkakalat-kalat ibabaw san table. So, angay ini siya. Ngan kun karuyag niyo pumalit, ibubutang ko la an link sa comment section. Ako kasi, nagpalit ak sini. Kay an akon mga gamit, like, parehas ito na mga anik-anik, nagkakalat, bisan la diin. Pero pagpalit ko liwat, mao la gihapon, nagkakalat la gihapon liwat kay tungod an mga nagamit, diri maaram liwat magbutang san tadong. So, an ending, kinaiya na gud talaga. So, gin-arrange ko na la liwat, tapos niyan sito liwat taod-taod. Pagkita ko liwat, makalat na liwat ito. So, tapos ko na siya limpyuhan. So, pinambalik ko na liwat an nakabutang dida. Waray ko na kasi ini limpyo-limpyo kay medyo na-busy ak. Secret na la kun ano ako nabibisihan. Basta na-busy ak. And kuman ko ngani malimpyuhan, so ginbalik ko na kun diin siya naka-arrange. So, iba naman liwat an akon pupuruton kay human ko naman kalimpyuhi. And napinsar ko ngay-an na waray ko ngay-an kalukot liwat an amon mga taklap. So, ginlukot ko na liwat ngan ginbutangan ko la liwat pinaka-cover an amon bed para diri mahugawan dayon an amon bed sheet. So, asya ini an akon pirmi la nga pabalik-balik la nga ginhimo. So, sa yana ini anay an akon sa iyo maipapakita kay tungod diri pa gud liwat tapos an amon balay. Sa kuan pa, kailangan pa magbuwis ng pawis. So, pagkatapos nga didto sa kwarto, nag-proceed na ak liwat para panlukoton ini kay pira ini ka adlaw nga nai-stuck dinhi sa balay. Tapos an mga towel nga nagkakalat nga diri maaram magbalik. Asya gud talaga ini an mga Pilipino, mga gamit diri maaram magbalik. Tapos ako naman liwat an magbabalik. So, finally, sa tagal ng panahon at adlaw, ano, nalukot ko na gihapon liwat an amon mga lukot. Diri man ak liwat magba-vlog, diri man din siya malulukot. Hindi, charis lang, oy. Mahirap naman kasi, di ba, tambakin yung mga ating mga damit na lukutin. Kasi tayo din ay makukurian. So, ini na pag-voice over, mga linurungan ini. Pero maupay na la tuhay tak bata nga malambing. Bisan adli kami nin sa balay, basta mapinsaran niya nga tiharok siya, maharok gud. Hala siya. So, sa mga nagtatanong kung kumusta ang 2026 ko, ito pa rin sa bahay. Normal pa rin at walang pinagbago. Baga gud san may-ada magbabag-o. Balitaw, pabalik-balik na la ini. So, sa mga mama nga aada la sa balay, o, asya ini an ira mga gawain. Focus gud sa balay. Siyempre, waray iba nga mahihimo. Diri ka ngani magkiwa, masarang an balay. Diri ka ngani liwat magkiwa, masarang an balay. Diri ka ngani magkiwa, masarang la gihapon an aton balay. So, guys, kun may-ada man kam nababatian na baga sa nag-aaway, oo, an akon iton mag-amay. Kulang na la talaga magrambulay. Kay hirap talaga ng buhay pag hindi magkasundo ang iyong mag-amay. Ay, sa mga namamati san akon voice over, pasensya na ho. Tungod kay nabo-bored lang talaga ang person. Asus, kay human naman kit, di ba, maglukot. So, an mga hanger, ibalik ta na. Kay nagniyakan na kanina nga nagamit, pero diri maaram magbalik. Bangin liwat kaunon ko an akon mga yakan. Hala siya. So, tapos na ak manlimpyuhan. Try ko na ipakita an tanan nga akon ginbuhat didi sa balay kay maaram ak nga mabuboring. And then, may-ada ak liwat bisita, an akon mother. Maupay na la nga nakalimpyo ak dayon. Kadamo la talaga san mga trabaho san mga nanay. Ano, nga kasabot san iba nga lalaki nga nagpaparahigda la. Nga porket sira nagtrabaho, waray kit nahihimo sa balay. Aba, very wrong. And then, back to video na kit. So, ini, pinanhugasan ko na talaga ini. Kulang na la pagbutang. So, pasensya na kamo san amon butangan san plato. Kay baralyoan na liwat iton. Kay asya man kit, di ba, iton mga Pilipino, kun diri magyaman. Kumbaga, poor. Pag pwede pa gamiton, gagamiton. Bisan siya may rubat, basta pwede pa gamiton. So, asya ini an amon kabuuan san amon balay. Bali, ini didi na pwesto, asya ini an amon. Kun nakikita niyo na mahawan pa, asya iton kay waray pa gamit. Pero soon, kaluoyan kun mahuman ini nga amon balay, mag-uunti-unti ak pagpalit. So, kay tapos naman ak manhimos, waray man gud iba nga hirimuson. So, i-flex ko la an amon yana didi balay. Asya ini yana. So, adi an akon mother, an akon singsay mo kanina nga bumisita. So, nagpakadi siya kay talaga mapresko pa talaga didi sa balay kay diri pa man gud ripot. And then, asya la iton, guys. Ngan salamat permi san mga nagkikita san akon video. Bisan kun nahimo ko la ini kasi sobrang bored talaga ang person today. So, Asya la ito, guys. Damo nga salamat san mga nagkita, especially po san mga taga Samar and my followers. That's all. Bye-bye!